Şimdi tarama testlerini biz bütün gebelere öneriyoruz. Buradaki olay şu, 11-14. haftalarda yani ilk trimesterda bütün gebelere ikili tarama yapmayı tavsiye ediyoruz. Hedefimiz nöral tüp defekti dediğimiz, yani halk arasında sırtı açık bebek, onu yakalamak ve Down sendromlu bebekleri yakalamak. Yine üçlü taramamız var. O da 16-18. haftalarda yapılıyor. Burada kanda belli parametrelere bakıyoruz. Tabii burada hastanın, yani daha doğrusu annenin yaşı çok önemli. Eğer anne yaşı 35'i geçmişse, benim kendi kişisel görüşüm, çünkü anne yaşı bu testi direkt değiştiriyor. Bunlardan amniyosentez dediğimiz direkt tanısal test. Yani bu tarama değil, direkt tanı koydurucu teste yönlendirmek lazım.